Huab Yauj npaj tsis tau txhij li os, tsis tau xav muaj me nyuam. Huab Yauj npaj tsis tau txhij li os, tsis tau xav muaj me nyuam. Tsis tau xav muaj me nyuam, tsis tau xav muaj me nyuam, tsis tau xav muaj me nyuam. Kuv nyuam qhuav ua tshoob tag xwb tseem tsis tau xav muaj me nyuam, tseem xav nyob ua hluas nkauj hluas nraug li no mus ib ntus tso. Tej zaum koj yuav xav tias nws qeeb rau koj dhau lawm, tab sis qhia koj paub tias tseem tshuav txoj hauv kev ua zoo thiab tso siab tau, tsuas yog koj muab sij hawm mus ntsib cov kws kho mob uas xiauj xas uas tau hla kev kawm yam raug tuaj yeem yuav pab tau koj. Kws kho mob nws keej heev li, ua rau kuv muaj kev tso siab heev nyob rau tam sim no, thiab kuv nkag siab lawm hais tias muaj ntau txoj hauv kev nyob rau ntawm kuv, thiab kws kho mob lawv kuj tau muab lus sab laj zoo los ntau yam ua rau kuv muaj lub zog thiab ua rau kuv muaj ntau txoj hauv kev uas yuav xaiv taug. Kuj yog lawm, kuv los kuj hnov lawv hais li ntawd thiab, nws yooj yim heev. Kev ua nchuav me nyuam tsis yog ib yam uas yuav puas tsuaj. Txaus ntshai ua rau kuv muaj txoj hauv kev xaiv tshiab tshiab thiab tseem muaj sij hawm rau lwm zaus. Tab sis kuv kuj paub los lawm tias tam sim no peb cov poj niam tuaj yeem tshem tau me nyuam hauv plab taw yam muaj kev tso siab uas yog siv tshuaj uas muaj txiaj ntsig thiab tsis muaj kab mob dab tsi los sib kis tau. Thaum twg yog yus npaj txhij xav tau me nyuam lawm mam li yuav los tau, tsis muaj kev puas tsuaj dab tsi tshwm sim. Yog li peb cov poj niam muaj txoj hauv kev zoo lawm lauj.